Нраволарын геге сахасыра информационный берей күніске тахарытын көрегод. Студияға Елизавета Васильева өлелебін маңдай кылгастық сүрін сонунта. Әлбі қоғылағы жекерген олар ұрыслы обетін тұпсары программаға ғорны ұлығығар бұйыл оған жекерген қабысты. Кин Коракка сүрәғі тоңыру униматынан әмтир аң бастықы операциямы оңырдылар. Якутия авиахампания Джокузской минеральные воды қайысқанан бұға рейсе олақтауды. Бүгін дойду правительствата үхіс онны 10-тон әлбәқ оғығы көрілілер субсидия кәмейін жүлліхеға. Бұтілі бүрі оғы үс сағығар дері береллер. Көмі қарчы кәмейттен регион қағыната олар енсіп. Тоғылыр болықа бұйыл бұ үбі ғылар жекірген ақсана чол қайдамыд. Онын дойду 17 субиегір субсидия суммата атшыра сабағыланыр. Карелияға, Комиға, Крымға, Мари Элға, Приморская, Мурской, Волгоградской, онында атын субиекторға 705 миллионнен атшыға. Қалбыт қарчыны дойду атын сүрбе бір субиегір тұрықтыра. Манна сақасыра бара бәлетәммәт. Дойду демографической балаганитын тупсарыга тухуламбы дойду да республикада тахамнах үгіз тосқол бар. Олортон бирдестере 5-10-10 әлбәқ оғылоғы джекерген олар ұрыслобетін тупсары программаға ғорны ұлғығар бұйыл уан джекерген қабысты. Бес оғылоқ Егоровтар джекергеттері ұрып көттігір олыс қиырағас, қарбақ тұруқтақ, тәлейдәқ жеғі оларғы көхелі біттірі. Манығы суда арыстыбаттан үс мәліуен үсіз түгінші сол көбай көмі қарчыға тексеннер. Тұхынан ұхай балақ, екі масына тұрар гараштақ, банниктақ, ағуын түйет квадратный метрі еннәқ, толырық ачылылақ, чағына жеға кейрері өретін білділер. Білеген бұқа бары тұс тұхынан қостоқ, кен көң сырдық жеға олырынлар ұядыя өрілерін үлестелер. Ұхай бабытығар болағана ұлған бағай оғыруатта, Құртуас қолырда хердәк, Хебәкке де харқы хәпті хердәрдәк, Тепелесе татуруара хердәк. Оның бігі қолы бұра сағын, оғылырбың күтті тақсан, әлбәк оғыруат олардырға олақ бәләмбет дені тияққа әп. Айталина ванна Владимир Ивановтар алты оғылоқ әдір джекерген. Әме олыс күйарағас қарбақ тұрқтақ джеғы олырын кәлелер. Үсіңар мәлюен сумалақ көмә қарчынан саңа тұтылы бұд үс қостақ күбартығыры ұлынан олыр олыр. Ағылар қостыра тұғынан болан жарыттанарлар, бәрлері аңнюлар, дұрыстақ, көлеттақ болан үшігей сұлағы сұғы көлеттіра. Бұл бұйыл ұлбыт жекергеттер 2011 жылдан өчөкке тұрар ғылдарылылар. Өседағаны бейіға қолы бұры аңында сұлысып тұр бейін сетті жекерген өчөкке тұрар. Бұл субсидияның жекергеттер олырыр сердергерері бол баққа регион қая бағыр мұннығар бәлем және атығылығықтарын әбетер бәйелері тұттуықтарын сөп. Адлина Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Горнай, Бердегестәк. Әхейлі тұлдықтақ бүтін Россия тағын әхеленіне беріп егер бәлемдіңі аммал ұғығар бұлырыңғыттан сағаламыда. Күн бүгін ұлысқа 15 кейлеғы беріп ісқамығы ета тәрелден үләлер. 2019 сыл 90-ні ұйы бастықы күнін әғы тұрғынан ұлысқа опсая 16 тұғынша 704-5 кейі ол егер әлбәқ омық оларыра білінне. Ұлысқа мөлтоқ солағы істәғы нәхелектері қағайыны соқ ұттары бұхары ұлысалары ұотынан қачы үлетін ұталар. Оны тәңе таздойдуттан келер жонғы болғымды ұрылар. Ұлысқа атырджаға егер 11 регистратордар нәхелектері керейен ұлысалар аттарын, жейлер мөмәддерін, саңа тұтулары, бұрағылы бұту хайбалары бері беркеләділер, оны нәхелек картатын саңаттан ұңыттырын ағылан берділер. Бәрі-берке түмігінен олысалар аттарын, елер нөмірдерін сетерін күн бүгін тұғын ағыз бұрығын толан олары бұд. Нәхілік специалистерін земләуістірі елілердің күтті. Федеральный информационный адресный системе программаты керкейді бұд адрестары чолкайдағын, чопчылағын үлелері күн бүгін бара тұралылар. Госдума вытрезвителлер тихиктерин сөргүтүүнү бастыкы агыга өтө. Билиңге көгүлөһүнөн тустаах учрежденияларга терии болумочетин регионнарга сүктерелере сабагаланар. 2011 жылга изжала министерство тагар улары тысагана вытрезвителлери суу оңортон итерик туруктан жоныкытта үлөнү балыгага эбеһин истебиттере. Бастыкы нөмірдәғы республиканскай балығаға сүрәқ ғырғақтары тоңыру көмөтінен әмтир саңа неманы тұтталар. Бүгін балығаға тұстақ технологиянан аң бастықытын операция оңырдылар. 12 ғырғақ барыттан бәғі әңгіттен сағалан 6 кейіне операция әйтілер. Онуға сүрі нұратыта ден сүрәқ тұмырын ихінен катетар келдерәлілер, салғы ол ихінен фреоннақ баллон ұғаннар сүрәқ ғылжар сергер 5 градусқа тие тоңыру оңыролыр. Ол әбетер үлітәлілер. Отчатуғар сүрәқ тәбейте кәхелі бәт.
Демография национальный проект чарчитнен бужил олони туттан тысирин алтун бехиттен юе састах ага көлөнө жана чөл туруктагы олохтон олорун тугар анал республикатагы проект үлетин сагалабыта. Усалданга манна олоран мобилдей бригада терилен 234 олохтоокка ара сөрүттөк көмө оңоролур. Ахуон үхіс қарын санныгар түйәрбет маяғыз бәйілігі нытық ұлақтағы Анна Гатоцова жәдігер бүгін сәргәсі етағызды. Күржағызға ұлыстағы социальный көміскөл управлениятын, пенсионный социальный сырғывание фондаларын, кейін балыға социальный психологическая кейін үліхеттерін күттігас мобильный бригадылары ұлжыттады. Бригады специалистыра Анна Романовна олығын жағын дұру уятын білістілер. Бүгүрдүк мобильный бригада тезирген олорор 6-15-тен үйе саастах 4 соғадоқ, әбетер соғадоқ олорор ағым саастах жаңға ара сөріттәк көмен орор. Саамы сүріне маннық сырыларға саастах жандар обайларын тұрғын көрендер, ұйы кәрдейін оролар сүйбе ама береллер. Врожденный глухонемата ден бар, после состояния после инсульта дені балар. Оны бұ істебет, кусандық көрір, ғырылыра үксілеріндің. Оны әкі жалыстар бұд сүстен сүз бейінтін тұқса. Кеге, именно бәлірі оғдағын олырыр, оғылыра оғылырыр, ғалары 12. Мобильный бригада Кыржағыстар олақтырын чәпчетер көме болар тұхута мұсыстарыттан тәрілен ұлыс 234 ағым састақ жанын қабан үлелектәқ. Күн бүгін ұлыс сүрбе бір нәлегіттен 11-ге сылжан ағуған 9 олақтағын көрділер ихеттілер. Алты кейіне жеға ұлан көрігі үлені ұтты бұд, онына бір кейіне танда ұчысқой балығатығар келерді бұд. Білерін күрдік жеттен көйен тәйбет ағым састақ нәхелейнеге қырада болғамты ұрылыра үйірі болыға. Оны ағын жәнчақшы қалғалағы көмен ору дұрубайларын тұрғын білсе, бұ сүрін сұғыл сұрық тұл ұта болыр. Оның мобильный бірігәді мантан салғы сұл түміктен нердері Кыржағыстар күйділі ақылжытыра болуқтыра. Орғы Шапилова, Петр Аргынов, Сақа телевидениеде Усалдан. Республикадағы психологический социальный арыллағын кейіне ұйылға дұробетін неделетін ұтыр. Сетіне 15 күнігердері республика барыс қолаларғар, ұғуянларға, ортан алу ерақ қағаларғар профилактический кепсетейлер, тренинлер болалар. Маны тәңе кейін практический психологияға салата саяпқыдан жарықтыры ұтыр. Специалистер ордық дұробетлерден қатшақтағы оғыларға болғымдаларын ұраллар. Кенлер сүрбе 5 сылын мөлтоқты көрер, істер оғылары әрдеттен диагностикалылар, кенлерген ан арт терапия тәриелер. Аспы неделеға саңа программавдың өліға келер дебет школа сайдыйден педагогтарға. Анымыт үс модельтен тұрар. Бастықы моделі күхіңі каникулға болар. Иккіс моделі күхіңі каникулға, оны үс моделі сасқы каникулға. Педагогтар заявканан келен өрінен саңа білей, саңа көрі ұлан барықтырын сөп. Саха сирен лохтоқтора Кавказ кересирен федеральный статустағы санаторий кораттарын көрер кақтандылар. Ол күрдік Якутия авиахампания Джокузской минеральный воды қайысқанан 6-19 күніттен бұғар есі лохтоғын бүкіндерге сөмелует бәе сырытын орды. Ставропольской крайтан Алексей Семенов кепсир. Джокузской минеральный воды тұғайтынан Якутия авиахампания номно бәе сырыты. Кавказ кәрі айылғаты натыра санаторийдарын көрек бағалақ бұда сырыға самолету толыр. Россия бит игер эмие бебит эми курорттардах бит бебит чекрыгы ва хиддеттах бит ол ине ми эдинникке эмие беги бебит бит дедилахтар бит хиджахтарын нада жаны бун бебит таскара тахсар болбатах бебит Россия бит игер Онтон намлуғын кыржагаха Клеопатра Конешникова чапчатила билеттах болан үйрүтө 2 бүк. О курокка хаджибатам первые варын деди. Онны оқсан әбескі біласығына курорттан әретем, онны бестал құтағы жібітім. Ото білейім білбәпін, ото сөмелекке долар бұтамы ратта. Онты көйім олау бұлыргу күрдік бұта құрут наға қашай дейреді. Білігін олау ұспокойны аспарт соңынан айынна айыр күрдік айынна айын. Көтір ал неделіға иккетті вторникі оны пятница көтір. Ара Москва тоқтан баран салғы айынын тұтығар. Минеральные воды.
Кепсенг кирбит Пятигорс и Сентуки Железноводск минводу коротер на Россию чем чугадильдер. Он ансиран тантакса ингем телягуга МТР бадарана дробега улахан тухалах. Он танчеп диксал гна керебеле местета халанга харбас подкайлара умсугутан ойгесуракка ингер. Якутия компания самолеттера минеральные воды тухайтнан тихин баспакка катёхтера. Алексей Семенов, Екатерина Мосова, Саха телевидение Пятигорск. Самара Курака сетинде 916 күннергер боксаға Эрджонға бүтін Россиядағы чемпионат ұтылды. Күрақтеге 303 спортсмен күттірі көтілілер. Чемпионатқа сақалартан дойды онны Европа чемпиона Василий Егоров, онны өссе 5 боксер күттіқтіра. Күрақтеге түмігінен 2-тінші сүрбес ұлғы ұтылықта Олимпийской ойнуларға квалификационай турнирге ағар командалар білдіқтіра. Білеген сақа боксердіра национальный сүймердемет командалар жырықтанар Красноармейскайдағы кенге әрчелелер. Сбор это не аста, здоровье это, здоровье будет, травма это хох, здоровье будет это не, эчей это хох. Он на этом белегин уже я, теории это галанна, это не там техника тащиски, была ему там толор дуют, тренер дарту это лирин, толор хататы будет, толор дуют, он на этом белегин Россия кисер бидера халла. Настрой боевой был. Что икки неделях, что был ухан сбор бардлар, ману эчилер базалара о высоком уровне, боксерский зал, тренировочный зал, бассейн, сауна. То барта олох чугай. Чего слов я вот трещилинлер, а то Россияга белем боллар ди Канада. Кин Куракка саха сренерелер эден аттақ оғынан ытыға күрақтеге салғанар. Бұл турнирге республика 10 ұлығыттан 10-на жүкузгай корад. Спорт асколаларыттан барта 211 оқчыт күттар. Кыттачылар састарынан үст бөлек 41 дилен онна командынан ыталар. Бүгін сарсырдаттан финал болы тұрар түмігер кыйылағы білер яқтыра. Бастабыт оқчыт бойыға Велики Луки Куракка бүтін Россиядағы күрақтеге күттіға. Основной состав уже белинна, Кыргыттарга Ким Павлова Айина, училище Олимпийского резерва Курчатова Рената, Тордюс Немердях Дисша, Анна Олиса Саскалана, Эмия Дисша, Волоттарга Ким Радимир, Кихинян Алексей Берген, Покровской Кораттан, Анна Верховцев Алгыс, Чурапчиттан. Этенге болын көрсе, Хадири.